Góðan og blessaðan daginn hér. Við erum mættir í bílinn. Í drósíuna. Erum að leiðinni núna í smá tökur. Það sunnudagur í dag. Já. Og við látum það nú ekki stoppa okkur frá vinnu. Aksjóna! Íslandsbúðina sem nú eina okkar upp á spúðum ekki satt þá sinn. Jú, við versluðum okkur þar samlokur og tökunest í. Já, hérna ég með svo kallaða English breakfast samloku. Hann ætla ég nú bara að borða núna. Enda heitir hún English breakfast. Maður getur nú ekki látið þér að bíða neitt mikið lengur sko. Hún alveg að vera komin á síðasta neyslutíma. Ég kefti með að sér eina klúpp samloku líka frá þeim sómabræðurum. Hlakka ég mikið til að brúka hana í munn mér. Ekki neina ástæða til að hafa þetta neitt lengra. Nei, það svo sem fólk hefur ekkit endalausa tíma til að horfa á svona. Nei. Þáttur snýst nú meira heldur en bara eitthvað mas. Kannski að ég byrja að snæða á morgunverðarlokunni og eru nú núldnar. Klukkan eru nú orðin 12. Það nú orðið tæft að borða hana núna en allir maður látið sér nú ekki hafa það. Svo sem lítil ástæða til þess að vera að hafa eitthvað mikið lengra. Þessum tökudegi lokið og að vera ansi langur tökudagur. Byrjuðum í hádeginu klukkan 6:30 núna. Skrönglast heim, eins og maðurinn sagði. Skrönglast heim, sagði hann. Við erum hérna fyrir utan fífuna núna, sækja bílinn hans Harðars. Þú ert með bílíklana? Nýr dagur og ný tækifæri eins og við segjum alltaf hér við beitverjar. Alltaf í kaffiru. En ég sem sagt þarf að skreppa aðeins frá því að ég að fara að láta rífa mér endajaxl. Mjög spenntu fyrir því. Ég styð þig í þessu. Eða líður eins og þetta sé eitthvað sem þú þarft að gera. Af því ég veit að þetta skiptir miklu máli. Mm. Það bara go for it. Þannig að sjáu þið hversu góður vinur hann Hörður er. Skiptir máli. Já. Reyndu að spyrja tannlæknum hvort að megir fá að eiga tönnina. Náttúrulega tannálfurinn borgar alveg vel fyrir svona jaxla. Ég reyni að fá jaxlið mitt. Það var maður að fara inn til Tansa. Það bara stemmar í því maður. Vona bara allir eigi góðan dag. Já, ég var að fóa frá tannlæknum. Þetta var svona ömulegt. Ég get náttúrulega ekki talað. Og ég veit ekki eins hvað ég var að segja. Ömulegur dagur. Gaman samt sem áður. Nótt. Komin heim. Líður bara mjög vel. Ég hef aldrei verið jafn eðlilegur á einu núna. Það ég var með skegg. Þá myndi ég ekki finna fyrir því. Það er fín lýsing. Hver skilur þetta? Enginn, bara ekki neitt. Ég þekki ekki einn mann sem fílar það að fara til tanna. Nei. Já, þú veist, ég vissi bara að þetta var alltaf tíma að fara mjög leiðilegt. Mm-hmm. Sjóðu þetta? Þetta er blóð úr mér. Því að tannarnirinn gaut rótinni á tönninni á bóli minn. Fékkstu í jaxlinn? Nei, ég gleymdi mér að fá í jaxlinn. Í alvöru, en það þú fari við... ekki tilbaka. Nei, ekki frá tannarnirinn. Nei. Bara frá sjúkratryggjum. Herðu það, tökudagur hjá okkur í dag, það fótbolti.net. Já, næsti þáttur sennilega komin í lofti núna þegar þessu vloggi póstað. Við fengum til okkar mjög skemmtilega gesti, grjótharðir gaurar. Grjótharðir sveitamenn. Það smá sveitatvist í þessu nefnilega hjá okkur núna. Við ætlum að sýna ykkur smá highlights á okkur að spreita okkur í sveitaþrautinni. Við fengum nokkra aðila í lið með okkur í þessu. Meðal annars hérna fengum við dekk frá bílabúð Benna. Og við fengum stíguvél frá Samhendum. Þakkum kærlega fyrir það. Kærlega fyrir það og það voru fleiri aðilar sem þið verða að tjekka á í þættinni. Við skilum eftir link hérna í deskripsjónum. Já, en eru nú ekkert að vera að telja upp alla þessa aðila sem að auðvitað. Það er náttúrulega svo rosalega margir sem reyna að komast að. En það er alltaf pláss fyrir fleiri. Ef einhver markastjóri er að horfa á þetta þá bara endilega hafa samband og við vinnum eitthvað skemmtilegt saman. Ekki málið.
Þá höfum við þetta nú ekkert lengra þetta. Ég held að sé komin tími bara á slökk á myndavélinni. Já. Það er nú búin að vera eitthvað. Það er að lengja þetta neitt. Nei, nei, engin ástæði til þess. Maður er búin að vera að eiga við myndavélina núna í alltaf langan tíma. Já, já. Og við bara hérna keyrum hér fram hjá FH heimilinu. Skulum þá ekki vera að lengja þetta meira en nei, við erum búin að gera. Já, við hérna, segjum það gott í bili. Já. Gerum það. Já. Ég ætla þrýst á hnappinn. Stilltu á hnappinn.